Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Gaanlanti sikowtu ta piki köndë taa a dë daka aki nöö de o abi bunbun inspectie a di së u Wijdenbosch booki a Laso. Hën de kai taa sikowtu o ta sai dë hii daka hii ndeti u ta luku dee gaanwagi dee ta subi di booki. Sö gaanlanti ta piki köndë u di a dë sö taa ongoloku ta pasa a di së u di booki ala nöö de o ta luku unfa dee gaanwagi ta lei a di booki liba. De butëën taa te di lockdown yuu a gaanneti ufö dee gaanwagi musu aba di booki. Ma gaanlanti sabi taa winsi fa i bi jëën go i bi jëën ko, dee wagi musu sa aba, hën mei sikowtu o ta sai dë u heepi a dee daka aki sö. Gaanlanti ta piki köndë taa di avondklok hën da di yuu di sëmbë na musu dë a sitaati nöö de toona tyëën ko baka a 9 yuu, de bi jëën go a baka futu. De bi puu ën tja go a 11 yuu u di di corona soni bi ta saka. Ma nöunöu aki nöö gaanlanti ta piki köndë taa de si taa sëmbë ta kisi di corona te a hii a baka, nöö dee sëmbë na ta jei soni, de ta hoi fesa. Nöö fëën hii di mei de toona tja di avondklok ko a 9 yuu, hën de kai taa bigi u 9 yuu neti te ku 5 yuu gani a kanda, nöö sëmbë na musu dë a sitaati. A di lockdown yuu nöö ee joo dë ta hoi fesa, ta baja, ta du soni, nöö i ku gaanlanti o pasa a wan kamiëndë, bika de o tei dee soni fii a beslag. Sö seei tu joo paka gaan butu en de o tei vergunning fii ee i bi abi. Sö gaanlanti ta piki köndë. A tudewooko di pasa naandë tudewooko 28 daka u december, nöö a Hotel Torarica nöö de lanceer wan nyunyun tijdschrift hën dë wan buku, de kai ën Inside Guyana. Di buku aki musu heepi taa soni u Guyana ku Saana musu sikifi, di o sikifi nëën musu tja Saana ku Guyana ko möön zuntu ku de seei. De o sikifi soni u di së u cultuur, landbouw, visserij, hii sowtu peipei soni di sa heepi taa Saana ku Guyana musu sa ko möön zuntu, hën de kai taa de o wissel u informatie. Sö gaanlanti ta piki köndë taa Inside Guyana, di tijdschrift nöö de lanceer ën a Hotel Torarica. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.